Khulumha, ani mung ha Bishal Debbarma, chini para ha Boiragi Bazar, Dewanpara. Actually, norok jotono kisa confuse nai, ang Debbarma tei Tripura kok sainai, ani mama Tripura. Phainai chini Chubalai Buthu, Tripura Chubalai Buthu bo jotono ang koyo chini Jolia Basi Chandra School ground o wngnai. Joto chini sara Tripura ni chini Tiprasa rok nok joto phaiwi naithotok khai phaiwi manjak phaini wngthok. 12 aro 13 April dui din cholinai chini i Tripura Chubalai Buthu tei. Ang aro kaisa kok sanai chini special youth rok bo sanai nok jokhon phaipini sipini nok, bike helmet rok thubui phailai di, helmet thuilajak rok ta phai di, program no naithotok khalaini bagwi joto jati chwng 20 ta jati chini bukung bara nok joto chini Tripura Chubalai Buthu tei nok bo participate khai phai halai belai no naithok chathok nai bai iro joto chini i Korbuk area o nok kachal kachal borok phaiwi si Jolia no chini Jolia, Tripura Chubalai Buthu bo phaiwi nok manjak phailai belai no chwngbo khakchang nai jotono hambai aro khulumha nokno jotono.